Hello, sopi u le nao loi le pai cheng ho nabonchauvin kajana masapen triple salam kahin bol uve. Tuni nikho phatna hi ipi video hin bol diu ham ti ahile, masanga na, Kolkang vadung gimnei tah hop thuma ana kihom uva, ajona a hop khat na ana che khom kit u. Hiche lai mun chu kum khat lang val ana kiche lou ahitan, tua hi ipi dinmun apha em, tu rainy season a hi ve ute. Hiche chu vetsah chu keima kaga kalson ahi tin, video hi apatna konin achaichan kah louvin ana ve chai teitei le chun thil hi nahin het thei diu ahin na. Masanga kahin upload pa chu Kolkang vadung gimnei, amun chu bah thum bah li a tahi vagom neocha cha kihom khen uva, ajona khat na lungkhom uva, avapi a lungkhom kit uve na. Hilai mun chu ala len be em, ana neo be em, ole ana gimnei cheh em, iti em. Na ve khom e tole. Na pan ngau tole. Hilai hi Kolkang vapi a kona vaneo thum hung kisoh uva, hung kidou uva na. Amaho kidouna ina hetauvin vagom hi kichu ahiuvin na. Vagom khat chu ucha thum ahiuvin Kolkang te, ucha thum chu ana kichu uve hin, alen, vagom len chu ding chu, lo ding chu ana kichu hin, hia chu vagom hi. Lai bah khat hi in hiche hi. Hiche vagom bah khat. Hiche bah khat. Sah lang peh a bah khat um ahi. Oh, hiche chu kache tou ding tin. Hile na ve teu lang. Hiche hi long peh a Kolkang vagom lhung ding ahi. Kolkang vagom hiche hi. Thakhat na lai lungkhom kit na vapi a lut diu ahi. Oh. Hiche mong thing. Agimnei mong mong na. Mong hi o hi. Ave jeng te. Thingphung mong thing jong hita hi akah lah lah hi keh jing jing ahi o. Ana gimnei chi chi mong vang ahi. Ucha thum ana kidou uva, tahi ana kidou jing u, ana kigal hi ana sat na hi. Amaho gal sat jong kum thum ana chepi u hi o. Gal kum thum ana dou uva. Kum thum gal ana kidou nauva chu ajo jo na pum khat na che khom kit thotho ahi ve o. Hijeh chun hat jo um thei talou u, akoi jong um thei deh lou, aumna mama, vapi mama chu lungkhom kit uva hi, alungkhom lou leu chanvo nei thei ding um talou jeh uva na. Lengdang ho, agam gam a hi Vaipo um in, Kolkang te um in, Chalva te um in, Tuikhuh te ti tabang a um in, chi gimnei chi ana hi ve, amin kiso ho hi thil a um a um ahi. Aum ho chu het ti hi jeng in mu thei lou na tong thei ho ahiuvin. Hiche ho natoh chalou chu. Tua hi, na ve jing u to. Chi vapi khat, vagom khat pa chu ana hitan. Chena len jep na o. Chena len jep min, ana le guys, jungle boot ma ka sei kit le. Song chung lah chu chu. Hilai chu vagom khat chu ana hitan. Chun chi vagom khat hi kit na lai hin tui ahung thu ve vang na tui. Na khan chet chet na. Khan chet chet na hung long kha thu. Hung long kha thu hi. Va hi kikhen pe hi na veu to. Lai va ni hitan na. Va ni a chu. As, guys. Koi ana kimu va lou chu. Ana sul tha tan tan chu, chu koi chu ve tim, guys. Apheng a, ana len thu, ana tah thu di dan koi bo. Ana gimnei mong mong ana. Hichu tunga hi um a di dan hi koi. Lai tu la ho on na ho um a di dan hin tin. Thing on na ho um a hi di dan hin tin. Na kimu va chu le, oh. Ana kimu va chu le kihe ro sai ding a chu me. Lai a hi, chi va khat. Na ve le, chi pa, chi pa. Hilai ti hi agimnei mong mong, va khat, va thum, va lai bou hi ana um hin. Hiche lai hi ana su kit tai, lai vagom hi. Li a kihom kit ve hi. Tu chunga li comment in hung sei un lang, vagom thum a ana kihom chu thum bou ana um hin masanga chu na. Ipi le tu chunga tui su, tu chung tui hahna hi khat ana sem be u ham. Hilai khat ahin. Hiche, chi hi jang pet na chi hung hung ahin na. Hiche jang pet na chi a ipi a kang lou a um jing pa chu hin tin hilai vagom. Hiche khat. Lai a khela pa ho ni. Aking jep ma ho khat um in thum ahin, thum ta hung lung su hin. Hile hilai vagom hi ibola ipi tile lai hi iti ana sem kit u tam. Vagom ni golei lah ana hi jin. Vagom thah set lum set khat ana sem be uve. Hilai a Kolkang te aumdan vang hi nanghon comment in nahin sei un lang, vagom thum video masa kana la a, li ibola asu u ham, vaneo li asem doh jeng u ham. Chuchu nanghon nangaidan napomdan hin sei cheh un lang comment in. Keiman vang kangaidan khat na vang hi. Khat hi lenggam mundang gama kona hung jamlut hi mai inte. Eiho kho khat na kona kho khat kicheng lut bang banga na. Kho khat na kona kho khat, kho khat na chu ikipoh thei lou ham teng le, kho khat ham chu kakipoh doh jeng thei le ti khat a delna khat hinte ti chu katahsan khat hi o. Hijongle chuchu eima kei prediction bou kalunggel kasuhto bou hin nanghon iti nagel uvem. Viewers hon comment hin seiyuvin. Vadung thum chu li ana so tauvin, li chu ipi ti ahile, khat hi ana so be u ham tukum sunga 2026 July tuni nikho a na. Kei kache hin tuni a spot mun tah a kum khat vang lhing deh chet tai kache lou ne. Vagom thum le le video chu namu diu hin kavetsah in thum ahin na kati hin ucha thum ahi ve. Tabang kana sei tan video masa in. Tua li ana hi kit tai ve. Khat ana pung be ve. Akhangtou ve. Amission u ana toh nau amacha la ti na ve. Het thei ni. Kolkang te cha lo ana toh hi, akhangtou vin amaho hin alampi u ahi ti chu amasang u na, a aim in life ti dam chu, a forward, a success uve ti thei ahi. A success uve ti thei khat chu, apung be be uve, jote nga gup sagi jong hung soh mai thei u hi. Ana ve jing leu hen na. Ipi hung ajeh chu tu dinmun tabang leu, vagom thum chu tua li hung soh tan. Vagom li hung soh thei chu khat hi, khat leng vaipohna a, kidou ham, kinah ham hung um intin, hiche kidounauva kona chu, hiche Kolkang te lenggam a hi, natong dinga hi, insung family dinga hung lut hi ti chu, mudoh thei khat in ana um in ahi. Na. Ole nanghon iti nagel uvem, chuchu kangaidan chu kahin sei hintin. Ahi mong mong e ti vang chu keiman kasei cheh thei pon, vagom thum li kiso jeh chu keiman, Kolkang te cha lo dan hi. Themkhat explanation kalunggel kasuhto dan kahin sei hin, comment hin sei un nanghon. Oh, viewers ho. Hiche hi ana sem be u hi, pa. Hiche hi, hiche alui pa chu nei tan a tui jong ve jeng vo. Vang Kolkang te hi na, mi popo mo che thei pon lim jong min la a hile nga jong tampi che uva kakoi ji uva, koi doh di ilou in. Ahinla kei kache jin kavangpha in Pathen in eikithopi un tin Kolkang te Pathen in eikithopi jong tu hung hi mai intin. Eiho Pathen in eikithopi jong hi mai intin. Ahoi chu itale, na. Leiset a amaho hin bolmo neilou hin na. Hia Kolkang te nangho tuni nikho a um nangho vlog hin bol hi nangho, sumin se dinga hung thei pon nacha lo dan, nalengvai kihop dan, nakhantou ve, nakhansoh ve, ichan napha uvem ti hetnomna chu hung kalsong kei uvin, viewers ho solna hat jal a chu hung kahi kit in tuni. Nanghon jong hiche video content ho jong hi hoitah a Kolkang te na, video hin semna a jong hi, nana support jing uva, neina support jing uva, gim le genthei tah cholna nang tah a kakiche, kakalsong a, chule kibol khoh khoh hi mun gamlha hi o. Hiche lai vagom bou ana um ahi. Hia kona hi, hiche hi ana so thah kit ahi ti chu o. Thum pa chu, ahisa hi tan na. Hiche hi thah set chu ahi. Vagom thah set pa. Ale, ban chu ana che suh peh kit in tin. A Kolkang vagom, vapi a hung lunglut u hi. Hiche, tua ucha li. Four brothers, four sister ti thei tai na. Four sister, ahung hi tauvin, ale, ipi hung chang diu tam, avapi uva, na, hung lunglut kit diu ahiuvin, hiche Kolkang te hi. Alutnauva hi, iti ti ole, amaho kah boina themthem um hi a, ole chom chom a, chom le pai a lut kit uvem, hijong chu um thei hi o. Hichepa hi umdan hi, aneo langsang ho, na, amaho ucha ho lah a chu. Neo pen pa ti ding ham khat chun ana um in ahi, ama hi na. Ave le hon thil hi het thei hi. Atui jong lhomcha khat khat amun hi vang a hi chu kha la kang lu hi chu. Aneo pen hi vang a, achu khal a kanglou, khal jou gam sih tui, sih tui kiti bang bang chu ana hi kit tai o. Kanglou hi. Hivang a alen ho, langa pa hin, langa pa hin akang ji. Hiche kanglou hi. Akanglou hi vang a ve chun avagum hi neocha khat bou hi. Avagum sem hi. Hivang aneo pen pa hin, aneo pen pa hi tua dinmun uva hi. Eiho insunga gollhang hahset chu insunga dinga upa sanga gollhang chu tha hatna hilou le thisan hat lai tabang khat chu ahin hi na ucha amaho kah. Ole. Ban chu na che jom teu tin. Vagum hi chilai. Chi ka vetsah tan. Hilai hi na long khom kit uve. Hilai a hung pass tui jong hi ve leu chun tam tho ga in na. Hilai a hung hu ga ve kit ute, tam cheh kit le kilom. Atam cheh kit na ti thei. Ahivang a tui lon khom pau hi ve a chun hat deh kit lou hi ni. Vagum li kisukhom a tui long ahin, hiche long hi Kolkang a long lut kit diu hi o. Kolkang a pau, vapi uva lut ding ahin, avapi u alut chan kan vetsah diu hin, ichan vetsah ti vem na. Kolkang te chal ho hi na sa uva chu. Sungpi ho hi, mo chot ni chet chet, mo chot ing thei jong hi poi a guys. Ni chu anal in na. Phone camera kidom mai mai ahin. Tripod na kidom a. Kiva ahin na, vet dan ngai dan pom dan na thim ute. A seo jong hi na. Sofa set na ga man jiu ga ve jeng ute. Amaho lupna na, bed. Nom tah a. Hilai a hi. Hiche aneo pen pa lupna bou hi le kilom e, Kolkang pau hi na. A sobi pau neo pen pa lupna bou hung hin te. Vang mai hi pui a li tan ha tham jing a ve ute. O te ti sunga ha na lum ji hi. Achol ting ga kichol a lai a ni kijam ni mu ji hi. O. Thil umdan hi ga vet thei hi. Hilai hi. Ta hi ga tou jom a hi le atou na jong atong den ni nga mu thei hi thil hi kichi e na. Ole, ole. Na ve jom teu tin. Kolkang vapi chi, chi su, ta hi chi su, chi su le vapi, chi su, vapi thun diu hi o. Kolkang pi. Vapi min. Ni jong na hap thu tan. Vapi chi kitung nai hi lai in. Epi hi le. Vapi ithun na diuvin, na ve jom jing utin. Comment section a na ngaidan na pom dan hin seiyin lang. Ucha thum chu li ana kisu tauvin, li ibola kisu uva ham ti chu. Comment na seikhom cheh leu hin kipa um inte. Te thil kidang dang Kolkang te natohna songpi, songlen ipi ti bol uvem alup ti ho, achotna ho, tua Pu Ngambom gihna hilou le, thil dang dang, ipi u tam na. Tamtah um ahi song ho them jong na, history ga sei ding masang in. Chubang bang chun hi ve, Kolkang te natohna hi nasai. Avapi a hi mi ala jong ana tam tai o. Ahivang tu khang a hi mi kitah ben Kolkang vadung hi mi ana la tapoi. Apha uva vang hi tauve ti chu hi ve o. Ana ve jing u le. Ve te jing utin. Hita he. Tuni jong go bu kisi a upai um lou na. Avagum hi ana hoi cheh cheh tan, ana len be be tai na. Ve leu chun vagum li lang. Hung kijot ahiuvin. Kiti hile. Hiche lai hung kimat nau ahitai. Lai hi hung kimat na diu na ve ve to. Hung kimat na. Hi. Chi hi tai, guys. Chi hi a vapi hi tai, chi vapi. Vapi sangin. Chi, ngai to. Masanga kana vetsah kijoi mat nau. Vapi chu ni hitan, vapi toh tui hi vaneo hung kibang tai ajeh chu. Hilanga hin vali ana su, vathum chu, thuma hung pa chu, li ana su tah jeh uva hung len tai. Na, hilanga dinmun ngah ve kiti. Chi vapi chu ni hitai. Ipi hile guys, akidang dang dinmun thil ho hung kivetsah be ding hin video hi hung kipost be a tengle athah a hung kila ding athil tolkang ho hung kivetsah be ding ahi. Song ho jong hi vet nom tahtah. Mo song ti ding um poi na. Song kidang tahtah jong ahi e o. Lei tahtah na. Tia tu jong hi ave e, Kolkang song kiti chu. Mi hi Kolkang hi amin hi mo sa lou hin. Hilai mun jeng a jong mi hi tui kisil di lou, tui jong chop kha di lou, tui hi. Tum hi la tui mun hi ka ko ka me kai. Camera ka na. Abang tui me kai sa. Akam hi, tui hi mo agini, ahivang Kolkang te hi ase pouve. Apha dingin aphauvin, ase dingin ase, ti chu hi, oh, no. Kolkang khosung hi, Kolkang te jong ahavin. Tua katin le jong hi, amaho lupna jong hi ni mai thei na jongle. Keiman kahet lou jeh a kahung din ahin, nangho, tuna cha, hung toh kha thei lou. Tin. Lo ve tong. Songpi ho jong chu kitang thu na guys, ipi lim lim ham jeng e. Sap lim jong alo in bang teng le. Len mong mong jeng e na. Kolkang vadung hi hin agim ne song um ho. Lai chunga akitou, kithotna bang jeng na lai. Ahile acha anaote ho, kithot kha diu jong ham atu chate ho na. Anao tel jeng e. Saipi mon toh abang jeng kit ne guys. Ana kane. Gimnei kiti na chu Kolkang vadung gimnei kiti na vang chu. Pi le. Song. Abang jeng e. Api hile, sopi, u le nao, Zogam sipi ka family member ten ho. Tuni, Kolkang, vakum, masanga ucha thuma ana khat, thuma ana khen uva, khat ama hung lum kit na kiti chu, visit ti tabang, tukum 2026 a hin vetkaina khat ka nei in, ka che le vakum thum ana kisu pa chu, nahon a video na namu diu hin tin, masanga ka sem pa chu. Thum vakum thum bou na hin, tukum hi tu chunga hin li khat ana pung be uve. Hiche chu nahon nang comment hin sei in lang, itobang thil ham, iti jeh a khat ka pun be thei ham ti chu, comment lang in kihoulim tau. Oh. Ale kipa um e. Hichan chun, tuni nikho a, Kolkang vakum, ucha thum hina vo gabol nau chu, lolhing tah in, nangho panhah jal in in chai thei jun, hichan chun, ana nga mai tau te na. Ale, hiche hin Zogam sipi channel. Suna ve ho jouse vet nom un lang, jana ve ho jouse jong vet nom un lang. Like, subscribe, share bol nailou um kha uva le lungset na. Like, subscribe, share neina bolpeh diuvin kahung tauve. Kipa e.